Öncelikle kendimize kamp masası yapmak için marangozcuya geldik. Hemen ustamızla geldik. 130 ölçülerimizi yapıyoruz burada. Dayı işimiz bitti. İnşallah geri kalanını da ben halledeceğim. Allah hayırlı etsin. Allah razı olsun, hoşça kal. Burada geldik. Bizim bir masamız vardı, kamp masamız. Bu küçük malum. Bunun ayaklarını bunu kullandık. Gayet de güzel oldu. Yani maksat masanın iş görmesi. Tamam.